Sarat nairi tabra khonjel se mahak ni akhoi na hat ke dabsi lao heroba hoi phangnaba thise hitaw makhoi ani akiba kari su leitana thiba uraki makhoi na sum lakbada mataktagi karigum mama phat kelakpagi makhon tarame changchin duni yangbada makhoi gi marup kisan oiramgi madu ubada makhoi pungok ngaklami kaino ngasi tawriba matawsi baiduna akiba pokpa horaki makhoi ani mafam adudagi thuna leithoraktuna lakhi makhoi ani sum chapminnaringaida khangudana makhoi ahum suraki ahanbadadi moi animak khanglamde adubu khanglakpa mikupta chap leptuna ama yauri pisi kanano haiduna yenglami makhoi ne yengluba matamda makhoi gi marup Boris oiramge makhoi hum umang adudagi labuk lomda tholai thabal gi mangana pungan ngalami makhoi hum lauri da phamna duna laikhidraba marup ani adugi nungai da bawari sana duna leirami makhoi ahungi manungdagi Boris adu Abethoi oiramge makhoi anina kaptuna yengkhalakpada Abethoi na mayai da phamduna leirambada ubada makhoi animak lau khongaduna chenge tarakpada Abethoi na Sarat ki makhongda tap paiduna soro soro chingduna laimai da langam Sarat mamai no chunduna laimai da tarami Abethoi na sauna sangchilaktuna Sarat ki lusam da paiduna u magi makhongda Sarat ki makok adu khangawduna yeshinge Sarat mamai mamit ina pumlulupami Abethoi na muk Sarat ki makhong paiduna laimai da soro soro chinglaba matung mihathina halami hatlaba matung asiba hakchang adu machet machet setuna chegairami aduga khonjel hauna noklami ngaihak noklamlaba matung khangawdana Abethoi kablakhi mamitagi mapi chadum chadum taduna pena kapcharami da suras nang ai pu warung nuko makhoi mata aina lemna tharo handak mapoksima kedi nang ai thungnau tambiramdre nakna aigi damak kayam waram gadaba aisu nang bunungsiye da suras asumna kaplam laba matung Abethoi sakpam on ke bakhangaude akibagi sakpam onduna nokhe baurake aduga hero bana chenkiba maike domna chenchin kare Abethoi asomdana hero ba Abethoi ne leuba sakpam adu urubadagi kiman kiduna umang adu chenchinduna mathai hingna honajari mahakna asum chelakpada kisangi makok yaudraba asiba chang aduda khuti tiduna ontharami ngayakti gyan mangduna tuminna taduna lei ngayak leiraga haugut kayana tawrakpada kisangi makok adu makhutta paiduna leramki madu hek urubadagi kisangi makok adu langthokiba khangaude langthokraba madu mahak masa thak tak niktuna tuminna phamduna lei arapadagi Abethoi na thabal mangalda isai sak saktuna chong chongduna chelakpada urami madu hek urubadagi mahak ujaw magi makongda changchinduna lotlami khangawdana nong khak lawba horake Abethoi lakpa ukhidre mahak sor sang hondukna ujaw aduda ngathaduna phamlami ngayak leiraga nupi ama matamda wari sabagi khonjel ama tarakhi mahakna mana thangaduna tumina tarami sanariba wari adu ai khakta sunataba da suras pusu wanba laifam chapam khangandaba luhongadaba supnatagi numit marini khakta ngairibi aibu yam pendeda da suras ki dama
ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯖꯩ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯕꯦꯊꯣꯏ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯞ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯂꯩꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯟꯗꯣꯔꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯕꯦꯊꯣꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯕꯦꯊꯣꯏꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯐꯝ ꯈꯪꯂꯛꯈꯤꯗꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯟꯗ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯕꯦꯊꯣꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯄꯪꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯣꯛꯈꯦꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯉꯛꯄꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜꯇꯅ ꯅꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯔ ꯐꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯎꯍꯩꯗꯕ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯗ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯑꯕꯦꯊꯣꯏ ꯁꯨꯔꯖꯀꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯗꯥ ꯁꯨꯔꯖ ꯅꯆꯟꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯗꯥ ꯁꯨꯔꯖꯄꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅꯗꯤ ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯗꯥ ꯁꯨꯔꯖꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯈꯪꯂꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯗꯥ ꯁꯨꯔꯖꯄꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯄꯣꯛꯁꯤꯃꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯗꯥ ꯁꯨꯔꯖ ꯃꯊꯪ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯆꯟꯅ ꯗꯥ ꯁꯨꯔꯖꯄꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯈꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯕꯦꯊꯣꯏ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯁꯨꯔꯖ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯑꯕꯦꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯦꯘ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯅꯥꯎꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯊꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯕꯦꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯃ ꯀꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯕꯦꯊꯣꯏꯒꯤ ꯐꯨꯔꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯕꯦꯊꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯄꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯔꯖꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯕꯦꯊꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯦꯟꯈꯤ